Ég vil að segja eins og vera, manni líður nú ekkert alltof vel í aðstæðan sem þessum. Hérna liggja tugi barna með maðurum sínum upp í sjúkrarúmum og bíð eftir lækningu við malaríu. Og það kannski sorglega við þetta allt saman það að það kostar bara 100 kall að lækna barn með malaríu. 100 krónur íslenskar geta bjarga mannslífi. Á hverju ári dregur malaría rúmlega 1 milljón barna til dauða. Þessi skæði sjúkdómur herjar aðarlega á börn undir 5 ára aldri, þau sem minnst mega sín. Á þennan spítala í Guinea-Bissau koma áhyggjufullar mæður með börnin sín í vonum að geta bjargað þeim. Þessi móðir þekkir einkenni malaríu og veit að sonur hennar í bráðri lífshættu. Ef barn hefur ekki aðgang að heilsugæslu, getur það dáið aðeins fáum dögum eftir smit. Mikilvægi spítalans verður því ekki lýst í orðum. Þannig að ég myndi segja að statta úr sófanum og náði í símann og hringdu í 562 62 62 og bjargaði mannslíf. Ekki láta þitt eftir liggja. Hringdu í síma 562 62 62 og skráði þig sem heimsforeldri.